Kok ndak jadi lastik kito balayia ka labuak sampan di tapian pulau mananti arok sajo. Ah, batanang-tananglah duduak, bagurau awak mananti, bakandak kami barendang. Bialah sampan tuak nak nyo, bialah sampan nak nyo labuak pulau dan indak jalan lai, lah muak awak dek galombang. Oi, mak, akak kanduang, oi. Rami alek Bukik Tinggi, alek banamo Pacu Kudo. Lai takana ko dek Diastri, cinto kito di dahulunyo. Kini manjadi ratok tangih. Hop. Dari Pandeka Gagok, yo. Kami nak mancaliak buah jantan buruak-buruak nan rendang tu, yo. Buah jantan buruak-buruak nan rendang tu, yo. Nan ka mancaliak calon pengantin baru tu nah, yo. Ko pasan Pandeka Gagok, yo. Ketelas, yo. Oi, bakandak samo dibari, lai rami urang nan datang dari Sunatuak Ngiang nan Ngakajo. Bia nak tabang kini buruang nuri, supayo sangkak jan tagamang jo pipik bagai ka gantinyo.